iha área protejida sira no negosiante sira okupa espasu públiku hodi hala'o vida negósiu, nune'e halo kapitál Dili ladún organizadu. Tanba ne'e, polítika nonu governu konstitusionál nian mak hahú hadi'a sidade Dili ho maneira oioin, hanesan muda vendedór ne'ebé fa'an sasán iha trotoar leten, sobu barraka ne'ebé komunidade sira konstrui iha dalan ninin, prende komunidade nia animál hakiak, atu bele garante kapitál Dili mós seguru, saudavel no livre, tanba Timor-Leste ukun-an tinan barak ona, kapitál Dili seidauk iha mudansa, hanesan Sekretáriu Estadu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santos Pitis Dias, haktuir. Ami hetan fiar ne'e, knaar ne'ebé maka ha'u hetan hanesan Sekretáriu Estadu Toponímia, ho polítika ida, ami mai atu hadi'a. Primeiru liu mai atu hadi'a. Oinsá sidade Dili ne'e bele organizadu uitoan. Tanba ita haree ho ita-nia ukun-an ida-ne'e, ita-nia sidade Dili ne'e la organizadu ona. Tanba ne'e mak polítika ida toponímia ou estatál nian, haree liu ba sidade ne'e ho moto ida tenke moos. Moos ne'e mak M ne'e mak moos, O ne'e organizadu, S ne'e saudavel, i S ida tan mak tenke seguru. Ne'e hatudu katak seguru ba ema hotu-hotu, bele livre, la'o iha loron, iha kalan, la iha tentasaun ruma iha dalan. Tanba ne'e mak polítika ida-ne'e, atu hakarak hadi'a sidade ne'e tenke la'o di'ak, la'o hakmatek. Para ema hotu-hotu iha direitu para atu bele asesu iha sidade laran, i livre. I, maibé, nune'e mós iha regras. Liuliu sidade ne'e tenke moos ne'e, em termos de lixu, tenke kuidadu, no mós labele uza fatin sira ne'ebé mak espasu públiku, governu tau labele uza arbiru. La'ós dehan katak livre para depois sidade ne'e ita uza tuir ita-nia hakarak, lae. Tanba ne'e mak ita agora haka'as an hela para organiza sidade ne'e la'o hela di'ak, para maluk sira ne'ebé, populasaun sira, ita-nia komunidade sira, ita-nia vendedores sira ne'ebé mak uza espasu públiku tuir ona regras, ita hadi'a para depois sira mós bele komprende ho situasaun. Atu hadi'a sidade Dili presiza ema hotu nia kontribuisaun ho asaun konkreta. Xefe Suku Caicoli, Hipólito Marques haktuir, nia parte prontu servisu hamutuk ho governu hodi orienta komunidade sira iha sidade Dili, espesialmente Suku Caicoli, atu kontrola animál no limpeza rutina, tanba Suku Caicoli konsidera hanesan suku ne'ebé risku ba inundasaun iha tempu udan. Mas ami fiar katak iha nonu governu ne'e mudansa, tenke mudansa forte ida, tanba ami hotu, ami nu'udar lideransa, ami haree rasik katak iha nonu governu bele muda buat balu iha tempu badak ne'e atu nune'e, bainhira nasaun ida-ne'e ita entrega ba jerasaun foun, buat hotu tenke la'o di'ak iha sidade Dili. Sidade Dili hanesan kapitál ida ba nasaun Timor-Leste nian. Ida-ne'e mak ita hotu preokupa. Caicoli agora la'o hela limpeza. Ami la'o ho PMOPA, inklui mós ami hasai ami-nia sirkulár balu, ami taka tuir sidade, tuir aldeia ida-idak, atu nune'e la'ós hein de'it PMOPA, maibé antes ema sira mai iha ita-nia uma oin ita hamoos rasik. Ne'e ita-boot sira bele haree katak Caicoli moos, maibé ami preokupa ho udan boot ida atu mai agora. udan boot ida mai agora, iha foho leten ne'ebá iha suku rua, hanesan orsida sei temi suku rua ne'e, hanesan Mascarenhas ho Vila Verde, fo'er iha foho leten ne'e tenke mai iha Kaikoli, konsentra Kaikoli. Ne'e mai para ne'ebé iha Tribunál Rekursu. Ida-ne'e maka ha'u sempre ko'alia iha média, ha'u ko'alia iha televizaun, maibé ha'u fiar katak iha nonu governu ida-ne'e ita sei bele hadi'a buat balu iha tempu balu. Problema hela fatin iha kapitál Dili sai mós preokupasaun ema hotu nian, tanba laiha ona espasu, nune'e xefe suku Kaikoli husu konsiénsia komunidade sira-nian atu nafatin kontrola lixu sira, wainhira konsumu ai-han ruma presiza tau iha lixeira ne'ebé governu prepara ona. Ha'u hakarak hatete ne'e tanba haree besik, hela ida besik malu, la'ós kestaun ami-nian. Tanba ne'e komunidade sira fatin mak hanesan ne'e. La'ós fatin mak okupa foun, mas fatin mak hanesan ne'e, balu oan to'o 10. Entaun 10 ne'e mak hola feto, hola mane hotu, ne'e hela ne'ebé. Entaun tenke halo tan nia rai ki'ikoan, nia rai ida boot ne'e sai ki'ik. Tanba ida-ne'e maka ami sempre ko'alia, Kaikoli fatin ida iha ona. Para tala, mas Kaikoli agora iha fatin mak tutan tan uma ba leten. Ne'e realidade ita-boot sira bele haree. Atu halo tan uma, loke tan dala uma foun, no atu muda fali fatin seluk ba fatin ne'e, Kaikoli la iha fatin ona, maibé iha ne'e, ha'u-nia komunidade barak maka komu rai la iha ona, rai mak uma fatin de'it, entaun sira sobut uma ne'e, tutan tan de'it halo andár, hela de'it ba leten. Carlos dos Santos hanesan pesoál limpeza, lixu ne'ebé sira rekolla ho kuantidade boot liu maka plástiku, Aqua mamuk no roda aat, tanba komunidade sira soe arbiru ba valeta no fatin públiku sira, maski nune'e sira firme nafatin hodi limpeza bazeia ba oráriu ne'ebé determinadu. Fo'er ne'e buat barak, hasoru sampah ne'e buat barak. Ne'e la hasoru buat ki'ik, hasoru buat barak. Hasoru hanesan fo'er minus be minus, barak be barak. Entaun hasoru to'o hanesan loron ne'e bele halo ree tolu, ree rua. So fo'er minus ami halo ree rua de'it. Hanesan maka'as liu ami bele halo loron ida ree tolu. Hanesan jam 2. Ne'e fo'er saida mak? Fo'er mak ne'e. Plástiku aat ne'e, Aqua mamuk ne'e, kulit sira-ne'ebá. Plástiku sira-ne'e. Hanesan batu aat sira-ne'e, plek aat sira-ne'e mak. Sekretaria Estadu Toponímia no Urbanizasaun Urbana hateten, governu sei halo sorumutu ho kompañia ne'ebé hetan fiar husi governu ba rekolla lixu, atu garante ekipamentu ne'ebé seguru ba nia traballadór sira, bainhira hala'o servisu iha terrenu, tanba fo'er ne'ebé sira rekolla kada loron perigozu ba sira-nia saúde. Ekipamentus tuir kontratu hotu-hotu tenke uza luvas, uza luvas ou xapeu, ho sira-nia rompi rasik, para sira halo servisu iha terrenu. I daudaun ne'e ha'u rasik haree, kompañia sira, kareta sira ne'ebé mak barauta ne'e sira-nia traballadór oan ki'ikoan sira la uza luvas, nein uza buat ida. I ha'u sei haree hela tempu, tanba ha'u-nia tempu, ami-nia tempu limitadu, rasik uitoan, tanba tenke halo servisu iha terrenu. Tanba ne'e maka ha'u sei marka enkontru para kompañia sira para atu ko'alia ho sira. Iha kraik ne'e para atu, kuandu sira ne'ebé maka la aplika, la tuir regra sira ne'ebé mak iha, ita pasiénsia, nia kontratu ita bele haree sira-nia kontratu ne'e ba oin. Kuandu la. Regras ne'e la tiha ona, iha tiha ona. Iha tiha ona. Kompañia mai ho kontratu ne'e, kuandu ministériu ka, ou munisípiu Dili fó kontratu ba sira ne'ebé maka, kompañia sira ne'ebé maka atu rauta fo'er ne'e, sira-nia ekipamentu tenke kompletu. Kanuru suru fo'er, garfu, rompi, luvas, ba alin sira ne'ebé maka rauta fo'er ne'e tenke kompletu. Tanba ne'e mak ha'u la'o, ha'u la hetan. Ha'u hetan, ha'u tenke haruka para, depois bolu kompañia na'in mai kestrenu. Ha'u servisu ba ne'e, ha'u hatete ba loos mai loos para depois ema hotu-hotu ne'e tenke seguru para bele hetan saúde ne'ebé mak di'ak para ita bele servisu di'ak. Se lae ita susar. Atu solusiona lixu no garante ambiente ne'ebé saudavel iha sidade Dili, governu liuhusi Ministériu Turizmu no Ambiente hahú transforma lixu sira hanesan roda aat no Aqua mamuk sai jardín matak no produtu ne'ebé iha valór ekonómiku, hanesan Diretór Nasionál Sentru Edukasaun no Informasaun Ambientál, Ménica Machado Fernandes, haktuir. Sentru Edukasaun no Informasaun Ambientál halo atividade hanesan Movimentu Brigada Ambientál, iha programa Movimentu Brigada Ambientál, i mós iha programa Eskola Verde no programa Bairro Verde, iha mós formasaun ba juventude sira liga ho oinsá atu halo transformasaun lixu sai kriatividade ne'ebé ke iha valór estétika no mós valór ekonomia. Hakarak kontinua tan kona-ba rezultadu Brigada Ambientál mós iha área tasi-ibun, ita haree katak dala barak sira mós halo atividade limpeza iha tasi-ibun, i depois sira rekolla tiha lixu sira-ne'e, sira transforma lixu sai kriatividade furak, ita-boot sira haree iha área tasi-ibun. Ne'e obra husi brigada sira, ne'ebé sasán ne'ebé durante ne'e la iha valór, maibé hanesan Aqua mamuk sira-ne'e, garrafa sira-ne'e, roda uzadu, duké sunu, hamosu poluisaun. Entaun sira transforma fila fali sai jardín verde. No mós sai kriatividade seluk. Nune'e mós ami envolve Brigada Ambientál depois de fó formasaun ba juventude sira iha programa Eskola Verde no Bairro Verde, ami envolve mós sira sai formadór hodi fó formasaun fila fali ba iha manorin sira. Diretora ne'e husu komunidade sira ne'ebé konstrui uma iha foho-lolon no área protejida sira atu kuidadu ambiente, tanba ambiente ne'e furak depende mós ba konsiénsia komunidade sira-nian. Ita haree fila fali, husi foho-lolon to'o iha tasi-ibun ne'e nu'udar ekosistema ida ne'ebé ke interligadu. Ambiente tasi mós, nia kualidade di'ak, depende mós ba atividade ne'ebé ke akontese iha foho-lolon.